versíkulo di memoria, e versíkulo di meditashon di awe mainta. Skucha bon na e palabranan di e profeta Isaías, Pasobra un yu a nanse pa nos, un yu hòmber ta duna na nos, i e gobernashon lo ta riba su skouder. Su nòmber lo ta kiko? Konsehero Maravioso, Dios Poderoso, Tata Eterno, Prínsipe di Pas. Mi kerido rumannan, bo sabi ora mi a studia e tema aki, e versíkulo spesífiko aki, Hopi kosnan a bin den mi mente, hopi ilustrashon, hopi revelashon a bin den mi mente. Bo sabi ku si awe mainta lo mi lo mi puntra duna mi un definishon kiko tin den un nòmber. Bo sabi dikon? Pasobra e título di e mensahe awe mainta ta, E nòmbernan, nòmbernan di Hesus, nòmbernan di Kristu Hesus, nos Salbador. Amen. Si mi puntra awe mainta, kiko tin den un nòmber? Awe mainta lo mi haña hopi definishon pa ku esaki. I bo sabi ku nòmber ta masha presioso. Tin hopi hende, hopi hende ta bai asta den kòrte pa buska un manera pa kambia nan nòmber, pasobra nan no gusta e nòmber ku nan mayor a duna nan. Asta mayornan Promé ku e yu nanse, nan ta buska tur kaminda, nan tin un lucha enorme pa buska un nòmber apropiá pa e yu aki ku pronto lo nanse. Bo sabi algun di nos na un punto klave di nos bida, nos ta haña Hoti hopi reclamo di yunan. Ey, mi rumannan, dispensá mi un rato si no tin bia. Apesar cu e curva ta bon, e garganta ta seca tin bia. Anto, a laga nan prepara un tiki awa crunchy pa mi, pa mi por bebe rato rato. Mi ta sa spietá mi bisa mi, No papia muchu duru, no grita muchu duru, no papia duru, papia normal. Amen. Si hopi ta hopi ta esnan ku a haña nòmber, nan no gusta e nòmber. Anto hopi bia bo ta saña ku nan ta reklamá nan mayornan pa motibu di e nòmber ku nan a duna nan yu. I hopi bia nos ta mira e kos aki ta sosodé. E muchanan ta bai skol i bo ta haña algun di e muchanan un tiki mala mucha, nan ta buska un beinan pa bo. Anto bo sabi ku tin bia e beinan no ta muchu agradabel, anto e ta trese hopi problema. I despues di skol no sabi ki tin. Ma eksperensia esei. Bringamentu, pasobra e nòmber ku bo ta yama mi, mi no gust'é. Wak pa bo no yama mi asina mas, sino mi ta kibra bo boka pa bo. N ta sila nos a tende, si nos a bai skol, m'a bai skol, m'a tende e kos ei, m'a mir'é. Nos ta pasa den dje, nos ta eksperensi'é. I e kos ei no ta nada, nada agradabel. Bo sa, nòmber ta masha, masha maravioso mes. E ta importante i e ta masha signifikativo. Pero ora nos move bai den e mundu di Bijbel, nos a haña Dios mes, e Kreador di e promé hòmber, el a dun'ele un nòmber, Adam. Adam ta nifiká stòf di tera. El a wòrdu nansé for di stòf di tera, anto Dios a dun'é e nòmber Adam. Awor, e nòmber den hebreo ta nifiká tera. El a sali for di tera. Dios tambe a kambia nòmber di Abram, i el a dun'é e nòmber Abraham, Ku ta nifiká kiko? Tata di hopi nashon. Hesus, ora e tabata riba es mundu aki, el a kambia nòmber di Pedro, di Simon, no, el a kambia e nòmber di Simon i el a yam'é Pedro, ku ta nifiká baranka. Bo sa unda nos bai bek den e diferente nombernan aki den e Bijbel, nos ta yega na nombernan masha precioso i importante di esnan cu ta asocia pa cu Jesus. Jesus cu ta nos Salbador. Nombernan masha precioso. Nòmbernan masha signifikativo ku nifikashon profundo ku ta toka un hende ku skucha e nòmbernan aki. Na promé, ora e anger a bisa Josué ku e yu aki ku lo nanse, Lo bo dun'é e nòmber Hesus, pasobra e lo salba su pueblo di nan pikánan. Bo sabi ku ora nos mira e nòmber Hesus, den grego e palabra ta nifiká Josué. Pero ora nos bai bek den hebreo, nos ta mira ku e nòmber ei ta nifiká meskos. Pues, pues anto nos ta mira ku e no tin kambio entre e dos idiomanan aki. E nòmber Hesus ta nifiká tur dos den dos idioma diferente, ku ta duna nos indikashon ku e nòmber aki ta presioso. Bo sabi ku e títulonan ku Hesus a risibí tempu e tabata riba es mundu aki ta nòmbernan ku a trese pa nos un revelashon pa kada un di nos. I kada un di e nòmbernan ta karga un bendishon. Kada un di nan tin un bendishon i un revelashon pa kada un di nos. Kualke un ku bo skohe, kualke un ku bo ta faborito di dje, lo e bira un bendishon pa bo, pasobra Dios a buta e bendishon den dje. Pa ora bo yama e tal nòmber di Hesus, bo ta bira un hòmber òf un muher bendishoná. Pasobra e nòmber so, menshon di e nòmber so ta trese un bendishon masha signifikativo den e desaroyo di bo bida riba es mundu aki. Esei ta loke Dios a buta den dje. I ohalá nos por apresiá e nòmbernan aki, pasobra tin un bendishon Den kada un di nan, pero kon un bendishon pa motibu di fe, atraves di fe, atraves di ehersé e fe den Hesus, bo ta risibí e bendishon den bo, ku ta hasi abo un muher i un hòmber kapasitá pa enfrentá tur situashon di bes mundu aki. Esei ta Dios su plan. Bo sa, segun nos a kontinuá, Nos ta mira ku shete aña, sheteshen aña despues ku promé ku Hesus a nanse, e profeta Isaias a mira su binida. Dios a buta Isaias den un vishon spesífiko. pa mira e nansimentu di Hesus riba es mundu aki. I nos por lea e akontesimentunan aki den e buki di Isaias kapítulo nuebe i versíkulo seis. E ta bisa lo siguiente, boso por pone riba e pantaya pa mi un ratu? Isaias kapítulo nuebe versíkulo seis. Skucha enfátikamente lokual e ta bisa, Pasobra un yu a nanse pa nos, un yu hòmber ta duna na nos, i e gobernashon lo ta riba su skouder. Su nomber lo ta Consehero Maravioso, Dios Todopoderoso, Tata Eterno, Tata Eterno, Principe di Paz. Nombernan masha significativo, nombernan cu no tin riba dje. Nombernan ku bo bo no tin sufisiente kualidatnan pa deskribí e nombernan ei. Nan ta muchu mas ayá fuera di nos konosemientu, fuera di loke nos tin komo hende pa deskribí, pa duna un deskripshon di e nombernan aki. Palabra ta bai falta nos pa nos por deskribí e nombernan ei. Isaias a mira ku e yu aki ta un yu úniko. El a nanse pa nos. El a wòrdu duna na nos. Den tur e palabranan aki, e yu aki ta tantu Dios i hende. El a wòrdu duna na nos i el a nanse pa nos. Ta nifiká, el a nanse kompartiendo sernan humano, kompartiendo e naturalesa humano. Pero kon? Sin piká. Sin piká. Komo Dios el a wòrdu duná. I pa e nanse, e ta bisa tabata un regalo di e Tata pa un mundu di piká. I nos por konkluí bisando, e Yu aki tabata Dios den karni di hende, pa e por a salba hende, pa e por duna redenshon na hende, pa e por a reskatá hende, i finalmente den tur e akontesimentunan, den tur e luchanan, den tur e búskedanan, duna bo i ami bida eterno. Esei ta e Dios nos ta sirbi, mi rumannan. Maravioso ta su nomber. I ora Hesus a nanse, tabata tin un mishon spesífiko pa ku Hesus su ministerio. E mester a krese, i un dia, un dia masha speshal i apartá i konkreto, e mester a karga Gobernashon di humanidat riba su skouder, pa asina e por trese òrdu, asina e por trese pas na un mundu ku ta kargá ku konfushon, un mundu ku ta kargá di guera, un mundu kargá di di no tin komprenshon pa hende. Un mundu kargá ku diferente di tipo di kosnan ku nos komo hende no por hènder si Dios no drenta aden. Pero mi rumannan, promé ku Hesus mester tuma e gobernashon di es mundu aki riba su skouder, E mester karga riba su skoudernan Algu masha dramátiko pa nos sentralisá nos òf focus nos mente riba dje. Tabatin algu dramátiko ku mester a sosodé, algu masha importante ku ta inkluí abo i ami, algu ku Dios a prepará for di prinsipio di mundu. El a haña su aprobashon den shelu. El a haña su konsientisashon den shelu. Dios e Tata a aprobá e mishon ei, i el a duna e oke pa bai den es mundu aki pa reskatá mi yunan i pa trese nan bèk kaminda nan mester ta. I pa nan rekonosé i sa ku t'ami ta Dios Todopoderoso. E mester a tuma un krus, kalg'é riba su skouder promé. I no ta kualke krus, mi ruman. Inspirashon ta duna nos un deskripshon di e krus ei. Bo sa Ordenansia di Reino Romano tabatin algu spesífiko di trata ku malbadonan. I nan a konsiderá Hesus un hòmber no gustá di e pueblo aki. E hòmber aki ta hasi muchu milager. E hòmber aki ta hasi kosnan ku nunka nos no a mira. Duna kuminda na mas ku 5000 hende. Kura siegunan. Duna nan bista. Esnan ku no por a tende, kura nan. Esnan ku ta tin mester di yudansa, el a duna nan tur esei. I e lidernan religioso ku ta suppose di ta e guiadó pa nan por mira i kontemplá riba e maravianan di Hesus, tabata oponé kontra dje. Nan no tabata muchu di akuerdo di e bondat ei, komo si fuera e hòmber aki no ta Dios. No ta e Mesias ku nos ta spera. E hòmber ta kura riba sabat i kantidat di otro kosnan ku no ta revelente pa salbashon di hende. I nan a buska un krus. Bo sabi ku ora mi bai bèk I ora Salomon mester a traha e tèmpel, el a bai na Libanon pa buska e mehor palunan ku tin ayá, palunan pisá, hardhout di first class. Bo sa ku miéntras mi tabata Te reberá studiando e tema aki, mi a kòrda ku mi tin un proyekto awor aki di gobièrnu, anto nan ta bisa mi ku nan ke hardhout first class di e trabou ei. Ta bisa nan first class, mester ta first class di pago tambe. Bo sabi ku e hòmbernan aki, sòldánan, a buska e palu mas pisá na Líbanon. Anto Elena White ta splika ku e peso di piká i e palu tabata asina inmenso ku Hesus a kai dos o tres bia, mi ta kere, si mi ta kòrda bon. Hopi pisá e tabata ta, no ta wega. I Hesus mester a karga e krus aki, kargando den su kulpa e pikánan di es mundu aki. Promé ku e por a bisti e korona. di e derema di Dios, e mester a karga un korona di bèrgwensa ku yen sumpia den dje, ku ta nifiká maldat, ku ta nifiká peso di piká, resultado di desobedensia. E mester a karga tur esei promé ku e por a risibí e onor di Dios pa karga e gobernashon di humanidat riba su skouder. E mester a proba esaki. E diadema di gloria komo Rei di reinan, e mester a pasa den dje. E sakrifisio ei mester a tuma lugar. Piká di es mundu aki mester a wòrdu likidá. E pago mester a wòrdu pagá, sino no tin gloria. Ta p'esei semper nos ta bisa, No tin gloria sin sakrifisio. Ta esei. E mester a yega komo e Lamchi di Dios te ora e debe di piká a wòrdu pagá pa asina e gobernashon di hustisia por wòrdu establesé, por tuma lugar, por ta firmá den shelu. Tur esei e a bini i e nòmber Hesus tabata esaki. Nan a dun'é un nòmber. E no a duna nan e nòmber ei. Nan a disidí di yam'é Rei di hudiunan. Bo sabi ora mi tabata profundisá mas tantu den e tema aki? Ora mi a konsentrá riba Isaías kapítulo nuebe versíkulo seis i mira tur e akontesimentunan, tabatin un espasio chikitu entre e nansimentu i e binimentu di Hesus. Hesus, despues di su morto, mi rumannan, Despues di su morto, Hesus mester a bai shelu huntu ku su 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 trofeonan, nos por bisa, di su mishon. Elena White ta konta ku el a bai shelu ku un kantidat di almanan ku a entrega nan bida na Hesus. Almanan ku a rekonosé-L komo e Mesias. I despues di su morto el a bai shelu, bin bèk, primintiendo nan, Sí, lo mi bin bèk. Anto awe mainta, mi rumannan, Isaías ta bisa nos ku ora ma Studia un tiki mas profundo wak e akontesimentu ei. E espasio chikitu ei ta e akontesimentu di e bida di Hesus riba e tera. Pa duna komprobashon ku Hesus su mishon ta aprobá i e ta yegando su final. E ta bisa. Diesnuebe siglo di historia di e bida di Hesus a terminá. El a terminá su obra ku éksito. Redenshon tabata kla. Pordon di piká tabata kla. Salbashon pa humanidat tabata kla. I tur esnan ku yama na e nòmber di Hesus lo haña salbashon. Esei ta lokual shelu a deklará atraves di akontisimentu di e bida di Hesus riba es tera aki. El a kumpli ku su mishon. I nos por bisa awe, El a kumpli ku su promesa i lo e bin bèk. E ta bini bèk. Pasobra E a bisa lo E bini bek, pasobra E tin por hiba Su gobernashon riba Su skouder di Su yunan. Anto ora E bini, lo E trese salbashon i duna nos restourashon fo'i di piká. E gobièrnu lo ta riba Su skouder i lo E karga e gobièrnu di abo i ami su bida pa resto di nos bida. I mi ke bisa bo, Isaias tambe a mira e akontesimentu di su binida. I awe mainta, mi rumannan, ta mirando e ora ta bayendo diesdos or tin, mi ta bira un tiki mas abou. Bo sabi ku Atraves di nos añanan biniendo aki studiando, alabando, rezando, predicando, duna les, ta resultado di a a hiba un conversion of un decreto di nos mes bida personalmente cu nos a desea di tin Hesus pa guia nos den nos bida spiritual. Nos mes a tuma e desishon di entregá nos bida kompletamente den e man di Hesus. Pero lo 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 e ta un eror grave ora nos primintí Hesus ku nos ke kana kuné henter e kaminda i despues pa un òf otro motibu nos a debilitá òf nos a lubidá òf laga nos mihó bisa por ta nos a komprondé e situashon ei totalmente robes. Òf kisas e tabata un konfeshon no korekto tuma di bo. I despues di a entregá nos bida na Hesus, primintiendo di ke keda fiel na dje, riba nos kamindanan, nos traitorio di bida riba es tera aki, Ora nos haña akontesimientunan no gusta, kosnan ku kisas ta yega na nos kas sin sin a prepará pa kuné, sea nos a lubidá òf nos no a komprondé totalmente ken Hesus ta pa ku nos. I nos ta bai riba nos kaminda. I nos ta biba un bida kon ku ta. Nos a lubidá ken Hesus ta pa nos. Nos ta lubidá ta E ta e fuente di nos fortalesa. Nos ta lubidá ta E a yama na nos na nos kurason i bo a skuch'E. I bo a realisá ku mi no tin nada otro pa pa remplasá lokual ku mi ta tendiendo aki. Locual Hesus ta ofrece mi ta ta mucho mas concreto, mucho mas firme y mas dicidi. Querido rumannan, si esey tabata bo caso of ta bo caso, awe mainta, Nos ke pa bo realisá e sinta i strudiá bo bida. Sea bo ta o bo no ta. Come back. Analisá unda bo ta pa ku Hesus. No wak nada otro. Abo personalmente. Laga Hesus ta den bo. I ora Hesus ta den bo kulpa, lo e kana huntu ku bo. I segun e ta kana huntu ku bo, despues e ta deseá di ke traha den bo. Pa kumpli ku su mishon, pa kumpli ku e mishon ku el a destina pa bo, pa bo dun'e su, dun'el henter bo bida kompleto. Studia su Palabra, kompartí bo eksperensia ku otronan. Laga nan sa ku e tempu ta kòrtiku. Laga nan sa ku Hesus ta e alternativa. Laga nan sa ku despues di Hesus no hay mas. E ta e úniko ku por reskatá bo kaminda bo ta, saka bo afó, trese bèk na bo na su pia i finalmente haña pordon i sigui den e kaminda pa salbashon eterno. Tuma esaki na kuenta, mi ruman. Laga e ta esun ku mester ta gobernando bo bida. Dun'é e gobernashon di bo bida p'e, na dje, pa e por karg'é i e bo por tuma al final e disishonnan korekto den bo bida. Tin bia kosnan ta sosodé den nos, anto ni sikiera nos a komuniká ku Hesus. Siendo e ta rogando, hasiendo tur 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 trámitenan pa pa busta bo mi tei yama mi. Bo sa algun dianan pasá, un dos siman pasá mas ya, mi tabatin un eksperensia un tiki, no pa bisa malu, pero un tiki pret. Mi a bai botika pa buska bo sa e bednan chikitu nan tin pa chèk bo sanger den un kaha. M'a kumpra ei. M'a bai kas kuné, mi sa sigur m'a bai kas kuné. M'a but'é un kaminda den mi kamber pa mi no pèrd'é. Mi put'é niun otro kaminda. Ora e dia a yega pa mi hasi uso di dje, mira aki mi rumannan. M'a buska tur kaminda den kas sin por haña e kos ei. Despues un ratu, despues basta dia, un dos siman pasa despues, m'a bai den kushina, m'a bisa a Jacqueline ta den kama ta studiando. Mi di, Jacqueline, bo por a mira tal i tal i tal? Mi di, no. Bo sa no, bo sa kiko a bin den mi mente? Bo imagina ku a bin den mi mente? Mi no a pidi Hesus pa yuda mi, bo sa. Mi no a pidi Hesus pa yuda mi haña e kos ei. Bo sa unda mi a sali di kushina? Bai dirèkt den kamber. Dirèkt kaminda mi a buta e kos ei. Mi sa ta Dios mester guia mi ei. Dirèkt, pasobra kontu bia mi a bai den e lugar ei kaminda mi a buta, mi no a mira e kos ei. Mi a bai einan dirèkt enchi. Haña e kos ei sinta den saku ta warda mi. Mi di, Señor, danki. Bo ta grandi, bo sa. Bo ta grandi, paso di mi mes mi a realisa ku mi no a pidi bo. Mi no a pidi bo yuda mi haña e kos ei. Hopi bia kosnan ki por sosode den nos. Pero esei no ta nifiká bo tin bo entregá. Esei no ta nifiká bo tin bo duda. Hesus ke ta den bo pa obra den bo. Dor di bo na benefisio di otronan, mi ruman. Esei ta Hesus. Awe mainta mi ta kontentu ku Dios a duna nos e oportunidat pa nos por a kombersá un ki otro ku otro. Laga ku e tema aki, esei ta e promé parti di e mensahe. Mi tin e di dos, i e di dos ta mas mas konkundente, mas klave. Ta p'esei mi a lag'é pa último. Kualke otro okashon mi haña e oportunidat ku pastor pone mi riba e lista, lo mi bai present'el i mi sa sigur li ta bai toka nos kurason pa nos mira e nòmbernan aki. Mi ta bai deskribí nan den detayes chikí chikí pa nos por mira ku e Dios ku nos ta sirbi, e nòmbernan ku e tin ta nòmbernan ku no ku ta surpasá tur kos. No por tin riba dje. Keda pegá na Hesus, mi ruman. Ora kosnan difísil yega, yam'é. No duda, yam'é. No lubidá tampoko, pasobra tin bia nos a lubidá. Yam'é. Kosnan grandi, kosnan chikí, no kos grandi so, kos chikí tambe. I E lo duna nos e solushon. I E lo sigui kapasitá nos. E lo sigui fortifiká nos pa nos por sa ku ta riba dje nos ta dependé. Dios bendiciona nos awe mainta. Pa nos termina, mi ke pa nos por scucha un cantica. Scuchele bon. Angelo, bo ta kla? Skucha e kantika bon. I despues nos ta bai kanta e último kantika, nos ta hasi orashon i nos ta bai kas. Si bo sa e, kant'é. Life is easy Oh yes. when you're up on the Oh yes, he's mountain on the mountain. and you've got peace of mind like you've never Oh yes. known. But things change when you're down in the valley. Don't lose faith, for you're never alone. Oh yes, never alone. Bo ta bo so. For the God God of of the the mountain is is still still God God in in the the valley. valley. When When things things go go wrong, wrong, He'll He'll make make them them right. right. And And the the God God of of the the good good times times is is still still God God in in the the bad bad times. time. The The God God of of the the day day is is still still God God in in the the night. night. You talk of faith when you're When up you're on down the the mountain, but talk comes so easy when life's at its best. Oh yes. Now it's down in the Oh valley temptation. of trials Trials and and temptation. temptations. That's where your faith is really put to the Oh yes, put to the test. test. For For the the God God of of the the mountain mountain is is still still God God in in the the valley. valley. When When things things go go wrong, wrong, He'll He'll make make them them right. right. And And the the God God of of the the good good times times, is still still God God in in the the bad bad times. times, The the God God of of the the day day is is still still God God in in the the night. night. The God God of of the the day day is is still still God God in in the the night. night. Amen. Aleluya. Esei ta Dios. Tur ora bai ta huntu ku nos. Den anochi, den dia, riba serunan, den tentashon, den pruebanan, E ta ku nos pa semper. Angelo, nos siña ta kende te? Nos ta kla? Awor nos ta bai lanta para pa nos kanta awor. Nos tur ta bai kanta pasobra Dios ta bon. I despues di Dios ta Dios mes. No lubida esei, mi rumannan.